Bongani usuka ngapha eMonti eQonce zonke zonto kodwa ndihlala apha eTukayi ngokuhlala. Into ke bazalwane esize ngayo apha siziswe ngumama uHanxa bathi ngumama uH Mosapha. Hallelujah. Ngoye ke osenze into bana namhlanje inyawo zethu sibe kanti ziyakwazi unyathela kule ndawo. Hallelujah. Ngoba indawo efanele kukulethi andiqhelanga ungena kuyo enyanisweni kodwa namhlanje mhlawumbe kuphela pha emarenkini andiphakamelanga amarenkini ngoba ndiphethe umculo kodwa namhlanje singenile ndasathi masizovela kwikhaya lakhe ngoba wathi wazimanya wangenela ne-competition ekuthiwa yi-New Song Gospel Auditions. Leyo ke mhlawumbe abanye abantu bafuna uyazi into yobana zii-auditions ezinjani ezizohluke njani kwezinye ezidla ngoba khona ii-auditions. Lena ke abantwana basekhaya ihamba ngolu hlobo abantu phandle because of sibona ke italente ingathi iyaphela okanye siyayiwaste italente esinayo. Singenela ii-auditions sifike sicula ingoma zoRebecca Malope nobani esizaziyo uyongenelela kwi-final ucula laa ngoma. After all kwenzeka nantoni uphele esithubeni ngoba khange ube nayo into eyakho akho nto awuzophinda laa ngoma leyo ubuwine ngayo ube kanti uyaqhubekeka uyayirekhoda ngoba itheni inomnikazi wayo. Now we came up with a concept ethi ingoma entsha lena ke i-competition ithi a winner of the competition is a new song. Ingoma entsha inikeza loo nto leyo i-platform yokubana xa ungenele wacula zonke ezi ngoma ziculwa ngabantu beniba 1,000 nangenela kodwa xa sisihla sisithi top 30 you need ukuza ngaphambili upresente ingoma yakho oyibhale ngokwakho oyiqambe ngokwakho oyibhalelwe ngumama lona nayicula nafakana kuyo yaye yakho. At the end of the day when kusithiwa uwinile uwine ngengoba kabantu yakho esizawupromotayo wena yaziwe ngawe le ngoma. Siyavana ne? Xa sirekhode wena nengoma yakho kungathiwa hayi wethu asiyayazi wena koko wayicula la Eloyi lo asasike samvecula lo nto lo wayemcula la Eloyi ngathi umcula better kunaye. Asifune zonto iza nengoma yakho as much as ba ingoma yakho izawuqala ibe nzima ukuthi ingena apha kuthi but mosiqhela le ngoma yakho sizawude sihlabelele nalapha ecaweni waziwe ngayo le ngoma yakho. Ukukho ingoma ezithi ndizolibonga ungena ngapha kuthiwa ndizolibonga nenye artist ithi ndizolibonga nenye ithi ndizalibonga awusayazi noba yekabani kodwa ugqibeleni xa uthe thuna ngoma yakho sizama ubranda wena as an artist ekhulayo emveni kwemini usezaba yi-artist engazokwazi noPrince lona ibe sezimalini ibicula kumaqonga phezulu but loo nto le sawuyivela kakhulu ngoba sawube sikwazile uthatha something sakunikeza yona wena wathatha isitya wabeka phezu kwetafile batya abantu bakokwenu nabantwana bakho nefamily yakho. Ithi loo nto leyo we need those people naye ke umessage sorry ukwazile into yobana out of 1,000 people wakwazi ukureacha i-top 10. I-top 10 that means i-finals. I-finals ezo ke zithi zikunikeza live recording. Uzawucula phaa uyarekhoda ivideo yakho uyarekhodwa i-audio yakho kwenzela uba udlale ereyidweni naseTVini but unumber 1 njengoba bebayiteni nje siyamnikeza ichance yobana xa ethe wawina simnikeze at least 5,000 rand ngaphezulu. I-top 3 1 2 3 abo bantu aba bayangena automatically kwi-awards ekuthiwa yi-South African Gospel Recognitions Award. Kulo nyaka pheleyo ke omnye wabo ibe yilaki ngoba uSisinolundi lo uye wawina top award last year u-2024. Nam ke ndaziwinela uye wawina a-top award iyo ephambili kuthiwa yi-Best Gospel Music Project kwingoma yakhe ithindena nolondi ndiyabonga baba ebelikhuphe lo xoxo last year. Now nam ndaziwinela as the Best Gospel Music Promoter. Loo nto leyo bazibona indenza into yobana every Friday by 8:30 ndifumane islot se-radio station ese-East London ekuthiwa yi-Link FM
ungavula phana uba unayo iradio ayingeni pha utyhile ku-DSTV yakho 875 uyawumamela phana uve yonke into endiyithethayo ngumculo gospel yonke into 875 ku-DSTV yakho. But into esingayo le amatikiti akhona bethunana siyadinga into yobana uMiss H abe nina balapha ebandleni. I know that ukuthi ibandleni nje awona amabandla supportive ngeyona ndlela engumangaliso. There are those churches kuthiwa zi-mega churches zinkulu kakhulu. Hayi uyangena pha umntana pha akaziwa nokwaziwa. Uba naku Mrs H ba akaziwa nokwaziwa uyawuthi aphuma bheke kulela kuthi hayibo usuka kweli bandla kuthiwa lalikhulu kangaka akho nomuntu okusupportileyo. Hayi kubanzima. But amabandla amangaka, I respect you guys. Ngabona abantu bakwaziyo basupport abantwana babo babhala i-placards zabo ngoba beqhuba benikeza abantu. Ngomso kanye kulonyaka sizawungena kuwo izaba ngonye umntana apha. And loo nto le ndifuna encourage into yobana singajongelani phansi ngoba we don't know ukuthi uThixo yintoni ayifakileyo apha kuthi. Ningangayiboni nina apha enkonzweni. But when it comes ayo maphaya, my music director Emile and even other people my team naku sister Milona Katorha usuka apha kwaLanga usister Lundi njengoba besethilo kaBhomela naye ngwana phe Cape Town balapha kule company. But those people, they know how to spot italente bave lento ingapha yayifihlekeleyo apha kuwe. At the end of the day bayibeke etafuleni ibe yiyo ngoba there are people abazakutraina even your voices ube kule level ekuthiwa uyi-artist. Ndiyanicela ke bethunana khani supporteni. Thenga nje itikiti la kule 100 rand 29 kaMarch kule impela nyanga sikuyo phaya eBelievers Center.